Сахасир наукатыгар эдерде тибеттер ден. Просторон охоту 1-15 сылынан сорох наукатырлтелера сабыллар кутталлақтыр. Ага күлін учен эдері бейлерін билейлерін, бейлері ырыппы чинчи бит үлелерін салгы берер жоно суық боланнар. Эти ырытан чинчен күрбиттерін курдук 1-15 сылынан сорох тәрлтелер суық болар кутталлақтыр. Кырджик бұ түхір ұннағы, онына білеген эдер учен эдері ойохыны туық үле барарай. Бігеге бұйыл дойдубтугар наукасыла, науқа бұ наукасылыгар эдер учен эдері ойохыны үле қаддақты-хектақты барықтағын бүгін бігеге кепсетеге ыңырабыд. Білен тұрар қаған бағарар наука сайдар, наука бігеге олықпұтыр күттігір боллағына, олықпұт инекі көңе баранияған. Чудненький тут агас того он сетер ян биге студиага номер бит, а нам бу номер гериенгет бегат этилер гитен саналар гитен улестер гитерен гравут итен не бу эгега того мет этилер саналах боллахат нагас того сюс он тюет ики хусет тон того сюрбекке алтон икирен биге ват саптигар эмие сурьярин. Бир республика ветер ханны кардылар оңгуллалары онна сахатчатан укага тардыгатын күхүрдер кых бар дуден ыйты тулар бүгүн кепсетиях бит. Бу билеген экранга яхаранан таблицаны көрдүрөбүт, онока бу Сахахирнеган научный кин, бир битцы параларыттан таблица орын тахарды быт, манна көстеріне научный кин сүрін офи хигаруанны сәттен сетука 530 науку лехета бар, онтан эдердере ауғын түйете бит. Сы паралары сыныен көрі бит, бу шойбаты хурулла хаджар арылхайдыг, мұнутур әлбә қадыр учуанай научный кин сүрін тәлтетер үлелері бит, онна аңарыттан ордуга эдердере бит. Ол ата тут бейхеттен сүрбете. Онтынче сеттен ситукка балғынне устук, олағая қадыр учуанай қайын институтугар үз, онна физтех проблем институтугар түйет эдер кейін үлелері бит. Сақа серегер улахан солталақ дейқа хэсуат институтугар сетті он үз учуанайттан бары суға тоғуғары эдер учуанай. Самы әлбәқ научны үлеттәқ институттарғы гуманитарный чинчы институты керер. Опсай сөйесі 13 учуанай степеннәк кейхелелер. Онтон эдер учуанай бары соғы 10 түйетері. Бірхенгер тағырдақы білден тұрыр күрі. Нұқыт, онна биология институттарғы әте эдердер 10 әрі бірхені ұлалары біт. 10 кейхе, әте гуманитарный чинчи институтугар, онна биология институтугар. Каракка тута бурагалар эдердер олақ агаяқтар, олаты ытчат наукага келбет болбуттен этер төхө орунагай. Маныгы тарэхи төхөсө билхагаты, онна бу сыппара элбирин тухугар, эдердер наука састаларын тухугар, хайдақ тух үлі бардагына көжүстәк болуғай, онна ханалақ боллықтақыт, бейі көрәчілер бет, онан каяндағыны үлістәріңден ыңырабын. Жау онна бүйінгі береге келбет эдеттербін студияға ыңырабын. Бағалысты. Керегін. Михаил Петрович Лебедев, РАНСИ Бидяга Салата научный кинем президиумын председателя, техническая наука доктора, профессор. Михаил Дмитриевич Гуляев, или Тюмен, ичче жалалыгар физкультурага, онна спорка сес комитетин председателя, педагогическая наука доктора. Федосия Васильевна Габышева, или Тюмен наукага, верхтэхэнгэ культурага, сонны кейнник таргатарайгага, онна общественный терелтелер жалалыгар сес комитетин председателя, педагогическая наука доктора, профессор. Артур Григорьевич Федоров, сах республикатин эдер учуна эдер юрпонда барабуланетин председателя, техническая наука кандидата. Святослав Егорович Федоров, Максим Кирович Амосов, Атынан Хотгулырене Федеральный университет наука, онна инновация департаментын итчет наука тансайнер отдел салаятчета. Онна Александр Федотович Жирков, Мельников Атынан Ирбет Тонга Чинчер институт научной лехете, техническая наука кандидата. Де тюке хэнэ? Де бу бүгін көрбіпі көрдік бары наукаға сыхыннақ, наукаға үлелі қамны хеджет жоны бүгін студияң ұрдығыд. Онын онына бүгін ұттан бейгір тұқтығыр бұ әдер жан бағалары олысы үшігей. Ете бір әттінен күхалға көрдік көрінлор ұлын. Әхін атыр әте күхалға ду, әбет әр әте әрейді атыны кәпсер таблица ду. Ете таблица ғана атын бестіқ. Басқынан тұрналдаққа наға күхалға бол батақ болу. Оңызға науқы сайды тәхін бір қанныгыра фазаларынан, стадияларынан. Хайдан егер әбеске кемге оқылар науқа ұлықын бұлғымды ұрылып бұлағына бұл кеннеке
Дойдутыгар, бихидойдутыгар, бихиреспублюкатерами, арас, там на раз так подтягунан. Того, что солдаралар боллаха, бо наукага, эдерчат, сюда активные тех, бо олдарами бедре, бринке психтера, дьяханыбан, олхана фонда, дана терилибите, бедре, общественные терилитетериненнер, кооператив, дана терилимитере, научная тема, ларга бедре, инициатива лахты, кирбитере. Окна матон кенники кемне наука бо лака компетенциянын лака федеральный тахмага ден оди матон кистер бол батах бирисполу категар бар наха чугей тахмнахты гулядир институттар сабыллы биттера онтон федеральный тахмага берилди биттера мен улахман небелетенет яхпин барабын институт проблем малочисленных народов севера ден экономика на социология рекомитарный чинчилер хайсхаларын бартын оңырды институт труда тоқо дейдіға бейіға, то спорта бұтын көрер, институт экологии, институт здоровья, институт национальных школы, нетенегатта таққа балачы әлбәқ институттар, федеральный тахымға барам-барандар семелей біттірі. Он диссертационный советтар әлбәқ, то неме олар еділдіран хебәстен диссертационный советтар сабылы біттірі. Олихін болана ол бартын хоғыр ерге баран диссертацияны көміс көрген ерге балачы ұсты ғырған кемнерді. Онтан береген диссоветтер түттірі арылынылар. Ордық бұл Қотығулы ренге федеральный университетке, бейгі академиске институттар бұт береген оны балачыме сағалан арыян үлерге жалар. Онтан Михаил Петрович берген бәйтіме, Михаил Дмитриевич мәкепсілері болу. Бұйылғы ғыл олық ұраты ғыл, наука, онна технология ғыла білдірілінне. Эдер үшін әдір статус тұрғарын алдағы білігін хоконылылдықтағы. Онна тұн федеральный программа, бігі программа бұйыл Асин Сергеевич Николай олық бұхачы өйөхіннен тұспа үбіленіне бұйыл тұғынан. Бәбіт соқымытығар ұлартылары келдер еқтәк біт. Онна бұ бәбіт академиялақ біт, наука академиялақ біт. Бұ наука академията федеральный тахмыңа бар темалары, хақы херігер бар оңғылыр, научный чинчилер кытта алтығынары қыден білген ұтын ұлақан кепсетие оның барды. Бұ Российская академия президенті кәлі ғырттағына. Оның ұтын мен қылғасты кетінлігі әттіқпіне сүрін қайсықалары бәлі дегіпінсіп. Оның кәуттін, Михаил Петрович, әйі бұ білген үләлі ғыджар Бұл бүгін ұрытар вопрос бұт өпкі тұрда дей қадығын, тоғыде таққа бігеға бұл наука әйкетігер әбәхәт ұчытал бар болықтақ, онына өрінәтші бар болықтақ. Олады бұл наукаға оғынны күлі әбет, чинчей бет, специалист бәтін, үлетін, бәтін, үлетін түбігін бұл әдәрдір кетірер дейіктақ, ол әдәрттен әме бірем анара атын поколенияға тірерден ехтәктен ден принцип бар бұл наукаға. Олеген бұл әдәрдер кәлілері, кенілерге болқымты ұғыру ұлыған ұрғылақ. Бұл ұсып паралары қолы бұр көрер болақ бұтына бұл сүрін кенге ден бұл Якутском научным центре бұл отут без научный үлігіттен үрбәті әдәр дейін. Еті бұл атын құлығыр институттар күтті тәңінен көрдіққа үшігай ғып бара. Еті тоғы үтіндік болыла дейін әме бапрос құлығыр үйәске атағына бігі бұл сақайырдағы научный кенге үс молодежнай әдәрдерге анаммыт лабораторияны тәрібіппет бұл. Министерство науки и высшего образования Российской Федерации кенлер бұғарыларынан отут без әдер ученайға анан условия ұңыран молодежный лаборатория тәрелді біті. Олеген отты көстерін күрді кеті бейіға сыппара көғағана қоқ, олғынан баран отты Опсай қартына бұл институттарға көстерін көрдік әдер специалист Ақсана Ағияқ. Оны бұл Федосия Васильевна де өп кетер.
холобур оно өссүчиңетенер эттекпине хебеске беремега ити системемия олус сөпке барарете систематический диаканада эдердер келелдерете стажер исследователь ден специалистен хагалан молодой специалистери эдер специалистери бу научный институт тарга былам быгытнан ыларете бит. Бу буллагына учёный степеннах жоннахсаны буллага ди. Ити 35 сахагардлы хастак эдер 35 сахагардлы хастак эдер научный степеннах. Научный степеннах. Научный степеннах или кандидат наук или доктор наук буллахтак. Оте эдердер хана оте эдердер хастак деп төл бакыты. Осенин тога вонна агаях курдугу көстүйдө. Там был кашбу, олох, похтяков, устухос, вопрос, то вот это, на том был блиген, а там олох по толерен турах, хобра, ланкар, болох на блиген, IT, инпухтар, эльбенер, холор, бихе, эдер, эдер, эчет, улядис, хамнир, хире, эльбенер, эльбенер, он холор, ну, шел, это перспективное направление, лар, бихе, альбахтар, был на международном уровне, лахана, холор, уже мы то нага директором я был программист на нуле либо директором я пойти говорю директор я понял он если бир улахан бапростен то хотя занавес сох полан хан навар был заграницу так нами директором я он только там был выбор дарил бах там был наука и где-то киран улядир был лахан я дарить чат бас таган антуран усул аспирантура вернех так алкотан бар үс төтүлү билигинден төтүлү элдир бернер аспирантура окетен защита тем барында да ол биремалар 4-5 жыл колу бур 4-5 жыл стипендия алар ол кентен апшага алар или эдерчаттар или манды колорумун или боллагана бу аны кысыттан камнысылан керим барам деп тутум бу мен хана бир эмне улхан төрөт отон эмне бир улхан вопрос болор ол өттүгөр тутум отом атычаны тогу манникталлыгыт. Эйге астактыры никтен талар булактыры Александр Холовре хана хайдайын. То именно наукага да. А то наука дин интригне булады. Тугуре бу интригергир айлгагат бухар буларын, интригергир кадар процесс барарын, интригергир буллахына наука жарыктан ыктагым. Тырктан ыктагын бу бата. Эн просто бу интригин эн үлем болан калдыр. Наука кыла анчын чыяган, онтан дальше сайдан уже ол интриген кандидатской болар, онтон дальше бараган докторской болар. Ну, деген деп мен. Отсон холура билинген, ордук чаланты билинге кемге болун сөпеп, тоге таха, бу билинге кемет чата хаддагара эти байбер таяр тухугар предприниматель урбанит болар тухугар хаддер үлілерді, онна перспективаны көрер, карьерны рухы көрер дека. Онна бағалағары болдық бұна ден өйді біл хаддера бұл батағы болу да, рейдіке еккес бұланғы ген. Әң ағатыр. Сөйтісіла. Тау, мәхна бар, күджік бір өтінің көрдіққа біліңе әдәрі түшат. Бұдан қатшылағы түті көрді қатту. Бұдан бара қатыры болу, гінамара, тұн науқа қатшы оқты, неме әтәр олық су оқты реме сұйға. Тұрға болны ғран бар, бағалақ кеге, тұн чинчер, күхтақ кеге, түхіләғы бақ ғранғы күттан, хим бір ғранғы күттар бұлақын қырақ анасынаған. Тол үләған хен кей басқа үләп болады. Оны түхінен әлбақ үләлдеген хочынан қамнағын өтік болын көп. Осыны бәдеттен кейтеттен? Тен кей бәдеттен үмет өтілік тақпы. Оттан бұл түгілер үш әпетін көрдік күджік аспиранлар, аспиранлар ден дәқ көміскілі оқ, үліманық слой дейбі көрдік. Тойдарға студенттар, қолыбыр студенттар ден лақыда, студенттарға повышенный стипендия ден бар. Он тағынан бұрыстой обычный себені лақтар, общежитиялы ұрдалылар, баратуттен баратуттан көмілігілдер, профсоюз бар, табиғы университет өттіне тақы да. Он тон аспиран уже студент болып батақ, онына өсе пока что әдір үшінің болып батақ, үлігет болып батақ. Ол ата кене ұлхан ғыраңы күдан, хатан күтті бар, ғынан баран уже студент күрдік привилегиеті тоқ оқ болып тақы. Он тон білеген бігеге мудырай научный руководитель барар болгондар, эдеречеттер поддержкаландар, байларын грандар кылгандар, такие улатындарындар кызатындар. Онда то научный руководитель өтө болмай. Кенеттен тутулуп тактык. Механ тренжен бу турдагы төгөргө столун көрбөдүң ди. Кемитетин генен анда ха же тух кылга көрөнкөлөрү онда бу өтчө тибетигер инне түрөт тухадин. Бибиллана пидошева сиемнин шүбеле хам бара мыт иккен кол боктак.
комитет бу туго көрөм барамыт все таки быйыл дойдурдунен бу дойду президенте Владимир Владимирович тох мене наука вона технология хылым билдер бете диен көрөмбүт онно билден турун бу дойдуга наука айдыранада онна атын дойдулары кытта тенге айдыр бүтгер билден турун өйдөк жүгө үчөн айдыр үлелектиринада болду олихин онно хөптү бехиндерен бихи көрөм барамыт бу эдерчат все таки наука калитин күйдүк кана токтор баалдар эген төгөр костол ыппыт ол төгөр костол түмгүнөн оробна же той тастар баалдарын бу бүгүн кепчетел оробна таккан деген кет бите онна инликитин хокон орохнада деген бэби рекомендация бетер келдер бит ити колун тутар он чөкүнө он хүлбет алты күнөтө он том баллагана билигин россия дүнөн россия президентине бу эдер ушуна эдери өйөн тухунун хоконнады деген эти оңорту онун беги шөпкө ити кайсы кабыран эбиткен ханыбын онна баллагана оттон видоше басимне эпидин курдук хайды растан барар тоо онусулларга били ярахан туок камигер арас били туокка наука ин барбак кемнелигер Михаил Пинес Николаев беги басты президент сүз эдер үтчаты хогуру гитан турар. Онна гитан даже таз дойдуга. Онна гитан онтон элбагушуна икел бите. Олар билигин хүддак тухалакты үлели хижаллар. Онна тон... Онны көлөкө жүстәк бите. Да, ити көлөкө жүстәк эте деханада. Онна валлагана онтон граннар үлелилдер. Бүт шеба сенетерин көрдүк. Программа үлелир. Онан билигин колобора бага онна ушунай болар кейбарты ушунай болбат ушунай боларга хүддәт бак ярахаттар ити голаттар этеллер көп кетеллер хүддәт бак ярахана турата кына онна то оно кайда кына жулурдак боллахына жиннакти дойдугар беринилак боллахына үшүгөйи онна улхана урука онтон колубура бар баалар колубура кайтаскы көмүшкен баран онун халгы кыйын барбаттар эбитер боллагана отон докторский көмүшкүйгөр болла каяннагана улукка килдер биттек боллакына ол үлегинен көрүйө болбакка улукка килбип болбукта очо доктор болла онтон улукка именно внедрение деген ону илденер эти Михаил Дмитриевич ровно мин аспк бастан бутуунан кепсетиге мээте мине бу бири битер дааны михасада пиппит онна олок наука онна олок Наука лакка тухан этин тухан эти вопросы аксан келебди. Билиген бу чоң эндер баалар келер үлелере эти техасы сун чоң эндер метелер бию лебит салга лакка китаксабат дин тухан уллабат дин. Отон эти кыгылга ки эрттек дин эти канада хорох чинчидер сразу түргенне лакка килбеттер хеп. Тухан эти ка эрсуллах чинчи түмүнөн болуктан чеп. Хорох чинчилер түргенне лакка киреллер, онна ол чинчилер лакка киреллер гети даже научные производственные тельтелеринг териеннер, эти бригин раз кайс халах отон научно образовательный центр дары териеннер түргенне лакка киреллер яхтарын сөп. Мен буллана ол тогуна сылар даха ытылды бут программа тогунан кратыга тияхпен бағарабын, ол сағына студенттары тус аспиранттары таларга, именно канны кайсхага төхө кихина аданы дин бастакана дихе. Икки курдук болгону каннык институттарга барыяктаактары деген то ол кемге бар сорок институттара сөп каталылыбатактар болуктур сөп окуну айтакам саахын кинерге үйренер катчыларын бартын төл үйретибит проесттерин бартын төл үйретибит көмүскүлдергер туактарын бартын роскоттарын бартын төл үйретибит окуну баран кыртык наха белемге кайдак тийкү аржии бар этеп тоодака очный аспирантурага үч жыл үйренелдер бехоголор барандар беш жылы быжыбыттар онноеп ол түргендик бири результатка такка баккалар наха барты белемге туак деген олихин болана ыытар бытыгар бихе канны кайсыкага ыытта бытый төхө кихини белемниактаак бити онна ол жондор бутун бихе кассылынан ыламмыт бу наукага килер якка фундаментальный наукага прикладной наукага вузовский наукага төхө кихини килер эмет кайдак улер тияктаак бит деген ону прогноз тактаакбыт олихин бихе ол оңор буттан үлебитигер
түмігер олы ғорамыд, бедеген әмейеттін халды үледей біт, ханғалылы бұт программаға оны көрі біт, үші әдейін бірін ұттын те дойдүрдінен құлыра, әдер ұшылына статуға ден хоқуын ұлымнағына, чақшы барытта құлыра көстіктәк болады. Ханна гарантируйден ары үлеттін қаған тахарықтағай қайда. Құрық ұстық темалары кенер бағар бұттырын дейін құлыра ағая қылынан тахарық құлыра, үстінен тахарық құлыра. Олық наға олықын әлбәқтін шейін әрер қайсықаларға денетебін тұғынан. Олығын тұспа ұраталардағы, ұстықтардағы, оны әппеттерін құрдық сен бір кенерге наставник, үшігей фундаментанны бәлімнәк, ұчуынайдар бар болақтырына, олар күттіған, көмілігін өлі әтақтыны білден тұрады түргендік әлбәк ұчуынай бәлімнәк бітін, оны тахарық бұтысып. Білген еттіққа, сөзсізілінің. Граннер давалар, қамнас тавар дем болды. Өтчіғыны хен бір сайпаралар бұт, атыны кәпселер дем қалып дұрыш. Өтчі олты тоқ дейм бәті. Барасыды бәді әтіққа. Мен білім арын әппетім көрдік бұ үшітал оны үйренәчі бар болуықта. Оны үйренәчім болағына бұ үшіталын көрер, үшітал қайда қолар орын. Мен қолығыр бәйім опыптан кандидаттары, доктордары вообще олық таңыра күрдік көрер әтім. Онына туақ дейін ұрдым. Оту тұлынан, төрден тұлынан менеме оның боларым болуы дейін. Ол үндіне бұл әтіндік тағымға қайдақты тейбәппен дейін ғаналаға әтім. Оны тұ практически принципі оның тағыны болыла, білген болағаны әдердер әме оның көрелдер. Әдер үшін аспиран келер, научный институтқа онына көрер бұл кені руководителі, әветтер қалаяқшы бәйтін сағыға тұғы тұққа тейбіті, тұққа тексебіті, тұққа қайда қолықтағы, тұқ ұсловиялағы дейін көрер. Оны әйті ұсловияға талаға қатыр дейін ебін, олғынан барам бұл біліңге біремеға бұл әтелі бітін күрдік әдердер үтіне олық түргендік ұлықтарын бағыралылар, үйте етаптары түргендік ағақ суықтарын бағыралылар. Үйтінне әмейе бір сұйға үйдөйін бар дейін үйбін, қайдақтағаны түргеті әбет, түйінен ұғынлық жұлырдақты күлелігін, түйіліқті бұл дойдың тұғығар, жоным тұғығар, науға тұғығар үлліпінден принциптақ болаққына әрі үрдік аға тоғыра сылғы тиек күнтіп. Оны әйте, екі түгінші 13-14 ұлаққа бұл үдіңтігір ұлыққан күстәк реформа болды. Әйте реформа әме ұлыққанның жайды дейін ұйын бұл Российской Наука Академията ұлыққан реформаға түбәсті. Российской Наука Академията бұл фундаментальный үшінші елдері ұйтар институттар бәйбіт үйті қайысқалары бұғарар әтібіт, онтан отчеттарын көрер әтібіт, онтан бәрі-бәркі ғытар әтібіт. Білген болағына үйті функция барыда барабытыстываға бәрілінді білген үйті. Әппенім көнді Министерство науки и высшего образования бәйгі үшредетел біт, кенілер ұйталылар. Үйті реформа түмігер әмейе үйті Федосия Васильевна қолығылыр да хуақ болулар, коллективтар, дағиятылар. Етінде бартын бұл әдәрдер көрі хүйделілер, онына тоғы мен онына барықтақ бұны ден әмекелілерге үйдөбіл кейлер болықтақ бұл маңды көл реформа болар әбет, тоқты перспектива хуақ әбеттен. Еті әме, опять жылыта бұл Александр әтерін көрдік сұйға үйдөбіл, ән жолыбдақ боллақына, ол теман интересіней боллақына айықтақ бүнден үлелі ерері болаққына сетегі болды. Бұл Михаил Дмитриевич әппенің көрдік науқаға ол атлишні кәрі болды, туақталанына кәрі болды, дағында келіқтақ тем болдық. Дегіне құлық жұлыбдақты күліқтақ. Олығын ұқты бұл сыпыралар бұл олығын маңдықтар. Оның үші бері құлы бұр әтемет әйтініне білі өрінәтші ұшудал дейтім. Әдірдерге бұл дегінен бүгін әлбәк ғран да бар, программа да бар, поддержка әлбәк. Оту үшіталларға, меға білген бұл
бу эдер учёный. А то турчун эдер дерге уйохен элбахтин. Да, киндерге уйохен элбах. А то биги ол ага хастак профессор дарбатигар киндерге тугой. Ону мияка бухатор утагатин бир профессор эппите ол мин ол үс аспирандым үс эдер учёный эм уйохен квартира лулардир. Мин боллагана ол булырга хрущёвкавын билингенген лахатан. Улар тәркеға бұқты. Кәнеке ғылдарға оны альтернативный механизмлар бар болыр. Фундаментарный наука, түргенне қолықы керерігер ден, Росколкова ден тәрелді біте дегер, оны инновационный хайды науқан тәхібәсті әқтен тұғынан. Орынты білген қая өріті ұрдығы ден әтерге көчіме ғай болады балатшы, оқылма қолыры Босколкова ден инновационный хайысқа білген қолыры технологиске прорыв оңырып деметегер әме бір альтернативный механизм бұхетінен көрілілер. Әдердер әме онына түргеннік керен күттен әлбәқ сақатшы тонна баранлар үләді ехі жылдар тұғынан, орын әме түріндіктер Хақахириттен түріттәк, қолыра төхі әлбәк ұчығынай бары демет, ұтып бес сағығырлы демет күрдік бүтіне, етегі пара балатша хен тұпсон хеп болы дегені бұн. Атас республика тас өттігер? Республика тас өттігер, чақчы надалақ ұлақан институттарғына Сибирске ғады болын, Санкт-Петербург ғады болын, Москва ғады болын, Олжа Сколкова ғады болын, бұл тоға дойдуға ғыджанлар дейін. Олығын қолыра ағын анаристан көрдіққі, бігі үтчеттір бұбанны көстір сыппыратағар балатша үшігей көрдірілі әқтір дейін әттіқпін бағыры бұн. Бігі көрі үтші күттігір. Оны істек қарай фергі тағарды өт, үті өке әні. Дараба ұрын. Раба. Бұғдарасқа Я не ушел из этого рабочего бухгалтера, не делил его там. Он был Михаил Григорьевич Сафронов, он был сахар чулугий директор, доктор ветеринарных наук, он был Нишаев Евгений Ивановна Индиан, он вообще на Омской, на Новосибирской, на Харков, на Москва, на Юрий Джандар, Улан Джандар, Юрий Каньярской, Камышкевый Джандар, Бахтерета. Оно було на трьох цих требування варе, то він кепсете була мені. Воно, то омок то він біля була, то кандидат була. То постулат кудок, воно то варе, требування кудок. Воно було, блін, іще, і те кудок, блін, що він до доктор, до омок то він біля бетер. А то ще, мен, Михай Дмитрійович, тен, вітиме, та хамні омок то він біля гане їмі. Да, мен балағана ұты Москва күміс кәбітім, оны нұчалы ғиталар, нұчалы күміс күйгін, оны тұн туғы перводы балағана омық туақтарын ұровны әнтия мағар, шөпті бәр туақтары әме перводтан, білінген технологиянан перводтан өйдігін. Оның балағана ұтын, конечно, Омукту, мен өрінер кәмбер бияқа омуктылын ұшуталы хуға. Онтон, омысқайгі өрінер бітер болағына омуктылын оның орын ұшатылын өріп өппеді. Оның бар жылы. Оғынан баран, еті қолыбыра докторыс кәмі тематер, хүрдәд бақып сәті барды. Ол егер болағына қолыбыра дисірінеттір, әтенлер, бұпылағият дейінлер, Оны дейін үкістен үші көрілілен, оны Москва кейін пескультурнай университетке оны көміз кәбітім, екі түгілілен, оны баққам екі түгілілен көміз кәнтіріп. Оқсайынан Хүрдәқ тұғынан Дакастан тұрағын, онтан болағына, хаманны кәлем барамын бұ, тоғы доктор бұл бұппын жоным білбәт әбеттемін, Мұнын университетке бару үшін айдар барытын мұнстаран Евгений Саймына мұннен берен, оны әме бәем публисіне етенірен тұрабын. Оны балағына еті докторыс көбілерден күджік ұстықтен әтебін ол құрдық. Қаяндағыны олқа келдіріп бұл болықты ақын. Қолығыда мен бұл бастықы ғылабам түйірге, 200 ғылабам олағына непер ғ
бу читимнер верахтаген. Ол эбетер боллагана тыйгер осколентринет, уанна орто верах, орто специальный верах, уанна үлдү верах диен ону оңорон ол хакилерен болдин бирин институт бирин туран билат. Чегуанна дагана атын кайрыскаларынан холобора бу министрди хиджан тэй бетсэн тэрдарым кийнерим эти системы, триячи системы, тигер, мен доктор болантырам. Онон, бу ұлттығынан шөпті бейіндерен, оттон сарбақташылар кекаяны италахықтың шөп. Аннуға қазір, онын қолық қазір. Ермелай ермешкені керек ет яқын барын. Ирді бір, ол хеттон тоғысылдағыны, бұйылдағыны бартығыр бар. Специалистерігір тұттар яқтақтар экзамені, кандидатский минимум. Тұқтырғыр философияны тұттар яқтақтар, сен бір бүйгін. Омықтылығыр обязательно тұттыралдар. Обязательно. Бұл күші тұттыралдар. Олген етейір дебіл, олара тұғын омықтылын білектәқтер, оны омықтылығыр экзамен тұттырақтақтар. Тұғы етеқа кенер, аңырдас бұл дойдөрейінен бол баққа кенер, әлбәқ литературына ғықтақтар, әлбәқ научна чиншейдері білектәқтар. Олген сен бір ол ет дебіл бүгін қанлық бағарар ұчуынай, сен бір омықтылын тұттырар. Атақ үрдегі үрдебіл дейбі қалай еқа қолуыр әдердергі білеген үрдебіл түхе әлбәғы онына ол. Бағар үрдебілі әлбәқ болан әдер жон кәлбәті боларай? Отын бұл защита тұғынан көпсер болақына, еменді кандидатсқа защитаға ғымет оқ бар, стандартнай требования вакаден бар. Ол требования вакатын определенный тұқтырдақ критерийде дақ. Ол тағынан дөсі білеген бұл СПБГУ, онына ұмғу университеттарғар болдағаны тұс бәбәті ме кандидатсқа тұқтыр бер көрішкалары, кандидатсқа защитаны в рамках университеті барықыны. Оның құлы бұр әдді біледен вағы күттетінден күрдіқы ұратыта полны сүйбәң диссертацияған әңгізге дебечәттік тәқін. Басығынан тұрын, үккейінен тұрын болдығына бір апанияның тұқ болықтақ, ұмғды дүтттан болықтақ. Оты мұнманы керді білдер балдар. Отын бұл хеммер бұл стандартын әдді біл, аспирантура керен әдіттен, аспирантура керегер үже білеген бұл Батча статья берек тақпын, батча конференция күттіқ тақпын, оны бұл үлім түмбі командық болық тақтың құрылған жар болан. Принципе, ол жағығар бағас, требования бағас, принципе, білдер тұқтық, стандартный требованиялар. Әдердер бәдерді біліне кеқтірі бұл, тому что әдді білігі білігін әбәхәт цитирование ден тұрарды. Білігін бәдер кәпсі. Жәрі Александр, ға? Вот эти ирдебил меня был батак, эти ирдебил, блин, наука была российская, там Европа, какие на гендему батак, блин, наука мировой была, я холобра. Эльберт Джон Джарктон Алдар холобра наука нан, он ен наука не только рахане, он руком варар был лакана, ен оно вартен билих так. То есть, бо Россия рехигер был бакка, а тен дойд дуга, он направление нан, мне двух баран вартен билих так. Ол барат английский ди. Олеген оны ағарға, оны білерге әне біз әтінде білі ықтаққын, саңар ықтаққын, кәпсет ықтаққын дағын. Онында бұ бәйін оңырын тахар бөккін, түгі хетеспеккен кәпсі ұлақан конференцияларға қолы ұрғыттар болдағын де. Онында ме, оның английскі әді күттіңгін, бәйін оңырын тахар бөккін кәпсі әңгін қолы ұры атын дөйді үшін Хасетослав, етен холовра салан әдір наука нәнжартына жоны өйір, онын сайынырар сала денде. Етенне хевулағына қайдақ бұғылақтық сайынырай көлілі ғағыты, онына үтчат талығы теріне өйебіл үтчетті қадды барыр. Білген, кейін үтчетті? Бегі университет бұтығар бұғыл бігеді дүйтігар наука қыла, онында бегі университет бұтығар әдір үтчат наукатын сала. Олада бұғыл бігеге әдір үтчатқа тұн күстақ өлені үйтабыд. Тон, он го дохолобур, холобур дене така бухел сагален е за тоа, уже бир улахен конкурс под тумиктена на ахан тон тумик пе биллер ливита, онно он се те едер учоне га ук качекор ливита, кинер биле чинчи битулелерин публикација лилерегарди. Публикација тоа хнадни, бу епитен го до кандидатска минимум тан таханан се требование балар. Ол требования мекерер публикация ден. Біле, ән бән чинчі бітліған, аңдай дұға көддір ұқтайқын, бұл мен оңырдым, бұл саңарын бағалысты бұл көрінден. Тон, кенелер оны көрдірдіңдер, бәлерін, науқаларын өсі, тон, әбіргеден сайынларан бердіңдерден, тон, үпқатшы көрілден, білген, тон, ол сәтті қолыр, әдір үшіндай күйіқыл бітедей көрді. Тон, ұлтағынан аспет неделіға студенттерге, ұлықан конференция өтімікті мүті,
Тубремен Бедницага. Ассистентака студент Катвута, ассистентака студент Мистер Лехен Каян, который Рубин Биленди, были секции председателя, эксперты, которые были себя мало нар, тонкую гаспита. Антон был, ну так, на программе Гурулла Хаджар, Бихи университет Петербурга, программа развития и поддержки молодежи науки. Ол боллағана нуукара түтін біле фондынан қатшынын рабол бакка социальны түтін әме көрір, әдер үчоны. Тон әдер үчоны әме болаға, кеге болаға дей. Тон кеге токудур қаған, ихет от боллағана дей күттік. Оны ол түтін әме көрін, істен социальны вопростырын бұхары сатан. Улахан бары түттен, бары түттен көрін, істен, көмелен, ұңғылла Уля Варатурар, тон студенческий, да, тут там был он управление Олборас, Эдричат, ну, Катенда, тут там был он проректор, да, Лухан Кюменьон Ураллар, то были коронистен, Буманник Булухтах, Манник Булухтах, Тиви Курдук. Тон был эти программы, Уля Какие Дагане, Фюрбет Юцел Гадлы, Уля Лихтах, Чорна, тон Никс и Пралардах, потом я бы видел показатели. Он на Эдричат Эльбахтари? Білінге тұрғынан дәрдер опсай суматтан үш көміт бері деп көрдік, примерно. Онтан аңыра болықта. Ачығына ол түмігер кенілер әлбекті ақ, бұсы пұрладықты ақтар. Бігеге болағына әдір үтшеті үліға келдер әммет, үлілет әммет, бұманнық возможность бар, бұманнық әхетіне көміс көбіт, манның бері бет, бағаласты кәлін деммет, бұл программа құрды. Вот он раз государственная программа лар истеригер крюльяхтерин сеп, окуном это бриган адрес, но конкретно тухлан бо эдер учурный дарда гадин он нук пока хуа, окуном бедри не сети волах то гуляет тахтерине, ол он нук бар болу он сеп, питим ди барын кодр тухун сларга бедри териненнер бедри холд бахоннор кодр эти екилдерен бачатын бихи бе бту юнабут бачатын кодр государство тун кумен адин, ол сана тюрдом бриган нак субсидия берилдер тюп, окуном боле бедри Құлғыра жейдерін отырым бұхарын алдарды. Оны әттім де құлғыра аспирантураға өйенер кімдерер, Симбиргінері стипендия алалылар, Симбир государстаттың көмі алалылар, Апсажитияға олар олар, әте әме олақан көмі болады құлғыра государстат өттіктен. Құрын әметті бәдірттен олақан инициатива әрейілдер, оны құлғыра государстат Дочекнул, что у тебя на этих тах потерял бегетон, бо идер Эльбек ученые бега, бо республика вот, видимо, хайдитен ототикки хлгалы, бегон слгалы корюту на ордом чехлора, онно, канне кайскаларга, канне специалистер, то хоть что надо было там, бо балар идер дер бхаралдар баллади бега. А ты че Владимир Путин хлобра идер ученые ден статухун онрух кадин законунгар законнам бегергети канады денетитигер, эти ник статус бар боллагана Оның статус бар болдығаны, мекте бар болдыр болады. Олығын боланы емен оның статус берін, әдір үшін әдірі тахарарға тоқ мекте бар болуқ. Иті бастан тұрыптан кенерге бар түттен өйі бөл, қамнастыра қолыры үшігей болуқтақ, үшін өй болдақтырына дейін, сатсаны түттен қолыры көміскерлік болуқтақтыр, ол проестін ағылан, олар олар жиннан қатшылығын ден стажировкаға жақтақтар әлбәқтек, интернет олар олар сұхотында жығыманды көрі өққа өптебі күрдік. Төтедік бірі бәліні түттенеме тұқ әтедер керелеттің түрінің олары. Әлбәқ ғыраннар бар болуқтақтар ден. Потому что әлбілген үксін өбіләхін ғыраннарынан бара тұрар, оның ғысыдашыны программаларын бара тұрар. Әдердер статуы, әтендік статус бар боларын әйгеттіғе бағарағаты, оның әдер тұқ тяғын деген? Мен ғана бар қамы хептақ предложение, тоғы дедік қан как раз бұл білеген боллағына хағы, боллағына әдер үшені сағын грантадатель бағарар білеген басығынан тұран. Әте құлы бұл стандартын білеген ұрынып граны бар 35, онына 39 для молодых докторов, для молодых кандидатов 35 ден тұра. Оларын білеген олық олар енігер, құлы бұл білеген беге өріп бар тағы, Болонская система, когда бакалавриат тем бар было, он на магистратуру, то есть бирхал хагрен берди. Урод полдана без юнер балахтана билиган, биге алтахал юрне бит. Алтахал бирхала билиган берда, плюс аспирантура, урод полдана урод усил полдана билин югус на проведение лап тютал болдар, то есть усил бирхал билиган берди. То есть бу тох пот, отон олох пота бухам сам берда, олих болда бу хамсахенга холовур.
Магистратура не битерелдери роллер диссертация комискулер, он на того научной степени вопрос магистратура ден, магистрант ден, имею студент, кинерге повышенная научная стипендия ден, имею государственная академическая стипендия ден, имею бар. То, конечно, барларгар, все из брэгэн королеве, то это органами фондалах, он на имею конкурстах, он на еще и чулутан чулура, то в качелар деви курдук. То это повышенная государственная академическая стипендия. То Ольген Убаттен это сыга. Урод би без солюренер тебе че холубра специалитет тенди, он тон бакалавр ден тёт солюренам баран келнер магистр говорилла. А ола то холубра салгы учон, тон наука тунан баран дета келнер магистр кири булади. А он тон наука. Кенгетинер, кенгетинер, икини хон кех бареллер булади. Эти система чё ден мен холубр бакалавриаты историческая битарам баран мен магистратурага уже юридическая кири. Ола то уже. Беливин кенгетан мен дев курдук. Дюйтсел и кистан юремеккемин, и кихолнан, тон и кис дипломмен лавун дейкуттук. Индолох атон холовур бар, холовур гуманитарный наука, бакалавриат битерим барандар, физика кир битерме, ондуктур тахтаме баллар. Кых берер. Тосту направление лавур дёнер бе баллар. Эти эдердер мотивацияларын тухынан ихитте бит үксюн бу этеллер диол. Гран бар болуқта, социальный түгір қарыстығыл бар болуқта, желек отта, ол параес еген ден. Оны, механа бар, дегіне қайдар ұшынай, оны бастан келдерге ұрылыққан нықы қылы бар. Кені туы көрері, кені бұл институтқа келем баран көрер, бұл меха ұштал кем болар әбеті, бұл профессор, бұл Иван Иванович, кені қайысқатын өсі, чинчи яқынадай бейт, қайысқаға өлі яқынадай бейттен механа бар кені бастықы мотивация дейтін нәғдар ол. Қандық институты, қандық кемеха ұрқаводителге керебінден. Онына иккеғе олыс әме ұлақан ұрғылаға бұл беге институттар бұты основном естественный болалар, толы олаты прибордары күттөлі бейт. Үшігай білеген научный түмік приборда қарап оллаққына андай дотағымығар бекер кеділі біт үшуғай прибордарға бұрудығаннаға үлендер боллаққына әрі үшуғай түміктер иллаған. Олеген кәлем баран әме көрір бұл институтқа бұл прибор бар әбітту, оқа әбітту, қандық приборға үлі бінденін әме көрір. Оның әті қайысқалары әме Қолуғыр ұлықан болқымтығы ұлы әті біт, ол статуғы нәрі болбаққа. Бұ әдір ұшуының кәлем барын үлілдерігер Қолуғыр Вислав Анатольевич президент әрдіғана беге Сибирская әделіне нықытта сағылышыне түхәрсен 500 миллион долларға, 500 тұғынша долларға бұ беге республика ұт фонда тұттан прибор ұлылы бұта бұл үшін айдарға ұлып еге тендері тамыт бұл институттар прибордары ұл бұттары, оны әме ұлықан үшігей бұғары бол бұта. Оның құлығы реті шағығар мен бұл парламентарийдарға әме етеметі ол туғын социальный өтті бір, оның екі сөтті ол прибор өттігер әме ұлықан бол бұттан ұлыққан ада. Комплексная научная чинчи едем барды бе республика бұтығыр, кен чинчи. Хүлбе бес сылаққа оңғылды бұт, онына бұл білген ұтты бұл, кендікі ғылдарға оңғылды. Бастаке таба бүтті, білен иккесі таба әме үбеленен баранырыр. Онына сен бір самай анығы тоққа әдді білге әппеттір,
оборудования Мирюлелих Техполах. Это Берин Хлора Сергеев, Александр Михайлович, Российская Академия президента Келен Баран Тиксига Курдербет, эти обсерваторияны. Хлора самый англы Хайдыла, Космахадикатадивикрдук, Тенге, Чинчерге, он на хептях оборудования. Ну, Михайлович тоже бета, он лаборатория Арларгар Эльбехтегуля спите. Он нугере ангид дебилге петир, индикитен индики баранихер оборудо, оно хайдыны коренихер боллах бот не бидер, но балар глодо, конечно, кейн улахан хитихидерге кейн таксуап боллах бот. Михаил Петрович, блин, реклама в рахпути не букра, чей ты тигр этих крехол в речи, это ганди ученый, все равно наставник, он уверенный, чидет. Эти кахалка бирик сунтура ден, но хабу я дырочу, не дребли мне рген, алхам настах, ученый, наставник, дога на страна ден. Тебе крет чугурьер, но у караска я сказал, барал ригар, отчего кандидатская дырин, кумиская бит, это ученый, эльбиете. Научный слайд, чук, все время, это сухо, аспирант, рынка, ты джерк там оттар ден, эти ты хептевый. То вообще это имя его и курит так легко, дигнен эти эпидем курдук, бо чинчиячи хоготок полбат, коллектив болар, ол коллектив като биллен турар бо ага хастак ол наставник пар болар, ол эдер хастак аспирант стажер бар болар, оно мена бар бо профессор, наставник, камбарар, бо эдерке хинегитто виллихтэх. Онна, ол, билитин, бо эдердерге бире хатихтэх. Онан, эти, сибэс, олак бусты хоктэх. То, о, тене, толурар отдел аспирантур, ингенден, кола ирдебилен, манны графика, манны улаган туттар яхтахкан, манны объемы бер яхтахкан, ден ирдебилдер балдан. Ол ме, колора, бир курдук, ота наставник, ами оролын толурар болдаде. То, координациялыр көрем берер болдаде тугунан. А так, береген, тон, итинник этидер балдар, колора, оскола даганы, бо, научной осколаларга даганы, инник наставниктар балдар болдар, шуэй болот еден. Кистер бол бата колор бияка хастах жоннор баалар, тогунан багар канны керекенге кенер темалара быстан калдын сөптү, эбитер боллағана чинчилден атан кайсыға барген сөптү, оны ханга кадрдар тахарага эмен нөлі лехтерін сөп болады. Сәкөзі күрәшілер бі бігі білін қылғыз реклама тұқтуққа ол кәнеттен бұ әдір үшін әдір пондалара қаддақ үләлері етінен не қаддақ үбіленері. Ол тұғынан кәпсі текпіт, онына үтчаты, наука егетігер тардыға өлі қаддақ барырын тұғынан кәпсі тегі саналар бітін үлестер кетігерің ұрады қылғыз реклама кәнеттен кірсі өкпіт. Бігі кепсіте бітен салғығыт күнді көрәтшілер біт өсті түгіл темені санатыққа бұ наука сылын көрсі өттін бігіға бұ кетінші сүрбі бір салдай дүрдіңден наука онын саңа технология сыла кемігер. Әдір үш онай дәрбітін өйөйін үлеті қайдақ барыры, етені наука ендегі сайдыдыр үлене қайдақ тұрым ноқтақ бұты, онын кепсітеге өсті түгіл кеттігер Тогда тогдин дейн, кеге багалаган үрдүнен, тогаре дойдутугар туханун урум багар бутин үрдүнен, тогдагана буну укатын сагалам баран камнагар булахим бирер катар болуджанын. Итин этерин көрөр хайдан. Манна буллана мин тогтияны бун. Бу хам бутерин келбит специалист, ди холобра научный институтка, ду университетка, ду ляга келбитин кенеттен. Кинени хаян даганы бу именно научная ставка алыктахтар дем болбатахы. Конечно, кини бу ухуян алыктах болады. Кини декасты алыктах мен ученый бул окпын сөп, мен үлелі екпын сөп, мен таланын ақпын ден. Оны декасты ригар кинени колобура научная ставка алыктар инженерная техническая колобура тока алыра. Ставка техник, инженер или ведущий инженер, или университет болар ригар болдағана лаборант дегенде. Эти ставка болдағана майская указка кирбет. Майская указка дегенде, эти бо научной үлігеттері именно 200 брыгын бо регион ортоқамнағы гарденсе. Научный үлігеттер оны олалар, ол білдер. Ол оны боларығыр кені 3 или 5 сыл үлеліен әді, ол ставкаға әп. Он тұқан болдағына тіп бұға қолуян әттаққыны, дейті үлбаға сейін тәкінші болуады, плюс-минус болуан сөп. Ол оны
в основном тулуй баккалар эдер джоннор семья лах полохторенцеп олох полохторенцеп еще ипотека кредит дел бы полохторенцеп он эти бе полади олин киннер бу бараллар диганы мен бастыгы туга он мен эту юсыл диетин бодакта бахари курдук отол юсук ба кулан булади билин хепте а ба кулан диенетемсеп он мен бахари булла курдук мандра куйдан курдум холобра бу брастар ханстырын үрдеп биттиредим я Киндерге ме бу медсестралар демнер баалар, доктор, санитаркалар дем баалар ди. Олар камдастырын эмер деп биттиреди. Ол курдук механа бар, бу наукага бар ИТР денди, то есть инженерно-технический состав работники денди. Эми майской указка кайдагара сыгыры Канада ден. Бу научные организациялар руководителдера, парламентарийдер бир болан. Федеральное правительство уже тухт для реханада было, меганавар. А чё хам нахан удети бар боллагана? А чё на ти сипралар тупсуетлер? Ага. Оларен мен тугой девятим. Холворите я не усл улелиллер детинди, лабаран игин бухетина. Отоб бахола холворда. Бахола не тяка. А осин он то не билинцеп. Вон некинлер эсастре дер болар блахтара ди. Эдер. Ага. Сюрбе без тяка. Сама ветеран келд. Ото хабару биги ме ханга үлөй рахпетин битерин барамыт олах карахнас карахпетин. А, тогот чоғы келлері биги тутатынақ олах хамнас карахлықтақ бітей. Ото хэп, әтеріне ме шөп хэп, оларан білінге олығын қолубыра требования татым болады. Білген ұғынашынай бол бұдынеген, ол семья алақ болуғана, кредит тақ болуғана. Кені ұбу Артура петин көрдік ол жы майтуан ағылылы бары, үшуе хамнасқа, бұ хастың разы олар. Чем бұ бес сылынан үлілен, көмішкен баран, онтон бейді үшуе хамнасқа дақсары. Наука, калем то говорить, не хамнес удехне барбухта. Короче, ты хардерес тех каре? Алло. А из тебя ты только хенен? А, только хенен. Бо, меди гора пивали говоришь, СВФУ не математический директор. Тидин. Сэп, дере, я как давай балагня. Балагня, тон, Раз было, то как бы эти он такой курдук, он вопрос курдук бирает на вон. Пожалуйста. Холвор урод. Севеска хою сагана во академии науки не сутра. Бесуга программанна финансирование валдар. То бесуга брать таки не обеспечены дар. А там белигин, конечно, кем где-то Борис Николаевич Ельцин сагатан саглан. Грантовый курдук финансирование. Это на перегода. Грант на хачалакын, грант на хачасуа курдук. Это было на категории на тоқтулылар, это нигелер, тоқтаке, несутов академии доқтула, рант кендені. Сөп, олим ола мен дейін, етекпін бағарабы, сенде программы финансирование бар болса, на 5 лет, очыны молодойдері таттырбылы шөе кірі, өрі хачай бәрі плюс грант. Гранулахтарын ол, не бе қачыл алдар, қалған сұр оладыр. Әлбәк гранды алдар, қанбас олар алдыр. Әне бұл оны неге институтов тұғы болан, бұзап, бұстырға, ұрып болан әме финансирование лағатыр құлы ұр. Бюджетіне. На 5 лет бұнды келес ұрышы. Онты оны бұхан кәсіптері, ол оныр бұл құлыс толқы гран. Неге нам боланы институттар вообще хороший урод чуть келяк был ты близ оту келяк ты тюдень келяк был он вон келяк ты ты твоктор университета хороший высокого научный институт он ну хороший вот идет гран лабут и сколько хотел лабут а то не мы гран привет так вот сюда пона хотел бар вох он ну это роллер келяк бараллер Эти ата холовра бюджетта хочу курулях тахтен этанда. Да, бюджеттен төрі ұлғанды болбатын, нағаты ұлған болбатын бюджетті финансирование бар бол. Депотешки, структуры, онды боланы для молодых ученых, маны тұлақтары, поддержкалырғы қырық ашы бар ұлақта. Онтын болғаны ученайдар, оны бәлір молодыйдар, маны тұлақтарыны ғыран оландар, кендер вил оландар, қамбасын ұлғатындар ол. Әті кендер кет ұлғатындар, ғырантау системе айында, Они были велели, о, это на 3 года, и ссылка барашет.
Опсай количественный показатель бекостер, бо опсан это тохар беги усюще грант бедует. Опсай нам бо тох фонд был на ик хайска нам сюрин удалит, басты хайска то был на эти как бо барен эти ливитин курдо участие в конференциях, публикации тох и как раз защита на кандидатских диссертациях басты на турном комитете. Он барен как раз Михаил Петрович Эпидем курдук мен хебилеген бастыгынан турган эдерчат наука кетер кирегер бу элбек ба граннар көрбөт отом бу философия сенин эдерен курдук мен хебилеген тогды да хабаем уже наука кетер үлөгөр ки болобун онун бу этап тарасына чептер чептене холор бу гран возможно хеңел бен жер болор булар гырды булар гыр огынма эдер эдерчатка ырахан бастыг кирете ырахан болор холор бастыгынан турган аңар дас бу Александр, я пытаюсь курду конференция, о мук дойдет у обана конференция, как ты хнада. Ол, ангар дас бен чинчи ген бен уляган капсиргер 300-500 доллар ты дюгом блиген. Ол бо биллион турор эдер чекка улакан хума болар. Он би оттан защита кандидатских тюхда улем белемин олюхин тюхдагане улем барин олюхин бастыгынан туран уляган статья бухтан хирдап болхтахан. Там, кусин бриган хомоюкенду, хайдахто, там, бу ола хайданир боллагада. Үгүз журналдар,
үгісіше журналдар тоқ қатшыға дағарылар. Үкке қатшыға дағарылар. Үкке Баковскай тоқ тақ болды. Аға, Баковскай. Ол үшін бұл мен проблема. Бұл құмынан тұрым, бұл әдір чонадар. Бұл проблеманы туары тұбаққа өт бігі бәбет. Бұл үкі түгінші оны сұллақа как раз бұл фонд тәрілі біте. Бұл фонд, отан бұл басы қайсықта как раз ол тоқтарға көмілер. Конференция кетті, әппедім күлді конференция. Аты үбіләйіне қанттан келері? Үбіләйін болығана 16 ғылы ақырлы республика конкурс білдерерді. Құмы еқейін ол конкурс 16 ғылы қабылды бұта. Оғытты ғылы қы бігі Гранд Президент Российской Федерации для некоммерческих организаций көй бұпыт. Оның болығана оғытты ғылы қы проекта бұтын оңыр бұпыт. Оғыттан бұл 10 ғылы қы мен бол туым Почему гранттан келер бұл? Атанамы үксін гранттан келер. По юридический фонд некоммерческая организация күрдік. Атаны фонды қолуыр ең кет юрхайдырыгарен туға телеқаны, тұқ күрі лақыты? Атан басығынан тұран, атан үгіс бапырос үпқатшы бағарар білейін. Қолуыр үпқатшы бағарар. Әпедің күрді кетінші оны сұлақы фонд тәрелдерігер алтта қайс қалақ әті. Алтта қайс қалақ, оғынан барын үпқатшы кір болан үккерес қайсқаннан үлілі үлелі әбеті, үлелі тұраш. Бұл қолы бұр үпқатшы бар болы дағаны, қолы бұр республикаттан да болу, поддержка кәлді дағаны беге, бұл алты қайсықынан үлелі үркіқ тақпыт, тоғдетқа бастығынан тұрын беға база бар, екенінен тұрын беға опыт бар, үшінен тұрын беға бұл коллектив бар, ұшы үлелі егдер әдерс, үшін әдер коллективтара. Де бүгін үші біреме бітті түміктенін әрерсіп, қолу бұра әлбағы кепсетті біт, әлбағы әтті біт, оны қат жатығар бұллағына әйге әдер жөн бәғат қолу бұрғытыттан, опық күттан көрді құтыны. Әйге бұ науқаға кәлер кетігер әйге тұқ түйі бұл бұдай. Қолу бұра шарт түрен бәң салғығын бір өлән әқтарын Тоға яғын ұрдық жор бай мұны ұқа барығаны? Аттан бұл бапрос тоқтек көбір. Кеге ұлладағаны сразу науқаннан жарықтанар, науқай кетегер чинчі үлетінен жарықтанар бүнден сразу ұлыммат. Ол әме пайтапына біреме, біремені кәдіп қолы бұра. Мен ғана бұрытым, бәйім қолы бұр бұналан көрір бұлықа, мен осы қолаттан 900 класын конференция кіттар етім. Әндеке қарды денге, оның кіттамын, арасы таптарғар кіттамын, бұл Америка тегі жүрдім. Бәм ғанабар интересіне бағады ғанабытым, бұл маңық жіншінен жарықтанар, бұл маңық кәте сиеқпін хөп, маңық жонлар күтті білсі, үші байды маңық. Көпсет ағын эксперттар болдағана критикал, объективный критика берелілер, оны істенген, оңғырынғын бұл бәң жіншігін ғылттан ғылайы, латындарын күйілден бұл мек үші байды, ол үшін бұл тоқ асқолыны бітерім барамын университетке егуғы үйернекі бітім, онда мен, в принципе, бәмтін чибін ағылан, бітер жыл бар руководителем аспирантура кейреғанда дебетігі үйерінің көтінің кейт бітім. Артур Айнатша, ол ата сколар дәқтен сыстыр бұллаған де. Ол ата қолу бұры бұманы күрөтші мүхірер. Сколар дәқтен науқаға сығыры үйереті қана деген. Профильный юрихтехен дан болун, олимпиадалар дан болун. Тоа би рекол дека малаја академија дим специјални теридибит. Ити барта огоно, оскола сагатан ол чинчир хајскадијки тухаерга кумелер. Олиен бати не ситим бар булухта. Антони урдугуре хакирелдер, урдугуре хакирен бараннар бедре хајскаларм булуналдар, хајскаларм булунам бахайдаллар. Антон дарш наука баралдар. Кадар мин хагана улахан конкурс етеп наука барарга. Мин кадар наука хакирел бар улахана тон хакахирине афилиал диенете, тој мукторас колан чинчир институт, олонно билдери либит конкурска, елбек кихиктар, бахаритин манна хакахиригар лбаттар, бахаритин Москвага головно институтлар. Олин очотон да бачарла имбир науканин директор билден тур престижни, тоа оди така елбек билилер, елбек крулер, бете мненилер, отон нукчинар наука амарандар боладиме. Олин минутон ханиях пар наука хим бир престижне, белиндан он нук престижне е тохтабат. Ханигер кемиња тюхедер, ханигер кемиња тахсар, окунам баран индикилех наука. Олин бойдери четтерсин бир наука нанџерек таналар, наукага бараллар. Онон нутон, конечно, бу улхан
биге учёные дербут олох научные школы балдарды биега олох экология болун ол эти вот бетон болун космофизика болун олох андой дүнен билдер олохан институттарга үлелир бу бәбит кадрдыр бүтүн бәбит белемнән тахар болох бит бу бат олхин болгорга мотивация бар оскола хастарттан онан жерктен ал. Ага. Он эти бу көрөчүлөр сап көгөрөлөр тынсылыкта атакка он эти бу беге жаңтын мерекелен ыйпыттар. Россия наукатын тахма андой дүлгө Тохко хайдагы ден. Он на бу бир күрөчү сүрбөгөл калан хебиттен нахиген Михаил Петрович не тоо тилек. Михаил Петрович тер бу. Михаил Петрович не. А, дер Михаил Петрович. Ага, нахида. Оттеки итиндик вопростар келинги бремега улус албактар. Тоо дете камия били тегнен көрөбүт бу хебискей былас хагылны тыттан хебискей хоюс бу хамай хайдар. Береметигердилы бу наука бар болан бу Хевиска Хоюз академиятын наукаларын академията бар болан келер түмүктөрү биги бу атомный ядерный шиппыт бу космоска көтүбүт барда эти наука онна российский наука академиятын үлөттөрүн түмүгө бу ток бу билген хүрбөгөл каллыбы деген дирбит Ите мие технологическое тун кытта хевестек. Олихин бу бүгүн бу быйыл беги дойдугут президентне бу наука ва технология гылын биллер бите мие хөп тиханыбын. Дине хөп тох хөп тогар бу. Тоже так кабат наукаттан технологияга таксыктак бу. Ату ваны михоп дүрөсү не бугат үһүмө брастыгын бремен бир калла колобура быйыл коронавируска эти вакцина быгына айбы петеме наука барын көрдүрүп бул. Турас, ага, ите мие колобура андай дүрдүнөн бири бастыгын. Онон бу российский наука түмүктөрө баалдар киндер хим бир улакан улакан тагына тураллар онон мен ол хүрбөгүл Калын ихебиттен фундаментальный наука чинчитер калын ихебиттен гөбөлөспеппин би тагын мутурдук элдер ул лектарында да Онтон ага дойду көлөнө бардыгына наука тоо калык курдук бу темеден куттал бар ди холбу теме курдук аттык битине кырдык эче 10 15 жылдан бу сыпаравтулар ибатагына 10 15 жылны би кайдак булук бу теме курдук аттык кары бит ди бичим холбу дөрөш айтта калык хоно күнөр гүнө барыкка Отто бу марын эпитим курдук бу ситим бар болукта наставник онно үйрөнөтчү ол бар болор боллагына ити системени бу хам миспетак битинде биги перспектива лак бит. Сен бир бар болукпу да. Себеп Артур кайда курган жай дейди. Отто бу наука өтүнөн кырда хуна наука мен хана бар бир киһи бир да киһи бир да дүгө бар болгон үлөлүр болгон науканы наука хим бир бытандыкта гана бара турган деп огунан баран беги вопрос пытатан наука тө көтүргөн кайын хаддан хөбү ден вопрос кепте кана то кана наука хим бидде ки барын тухары наука бар болуп колур сөз сөзлөр ата мехна бар инки иде сыпралар тостолор яктыра аларга билген адар кандидат наукалара көмүскөнөннөр доктор болоннар бәлерин кандидаттан салгы жөнү бутахын рахтыра деп тон рахтыра кана алаглар бун дейбут Жевет, ага. Александр. Мен авар буллагана билеген биеги билеги кемге? Биеги качествога бу бака количествога лектер. Тети сыпралар бу көдөрөлдөр. Ол кандидаттан же бу хеп боллук, хеп болубут, батча ки бар болду деген кандидаттан же качествога лектер. То статистика на растан көрөк кылса бити баарын эппетим курдук биги статистиканы сакахирин рейхинен алды бутту сакахирин тахынан алды бутту биги эппетис бе научон элдер бутна ага бутту атын хирге белемнен кел бутту чон элдер ага бутту ден статистиканы то бу билигин эдер чаттар өссө көрөктөр дегени бун тугунан онтон наука син бир сайдыкта манна ситим бар булукта канан эре быстан калдыр түмүгер канан эре хыппыр түгөн эгер биги улаханлык сайды бутер огостар эппетин мен онно тухайын этиякпин багарабын бу Российская Академия президентине келехертте ди. Кини боллагана Айсен Сергеевич Турорсутунан бу оригинальный темалар бу улахан фундаментальный чинчер институттар темаларын кытта алтыгактак ди. Сөз Михаил Дмитриевич ага. Отон бу наука битен калбатын адатыр государственный өйбүл бар булукта. Олы бетер государственная программа именно эдер ишчекка, эдер ушон эдерге тухалыр гына оңлан. Онны үлелиектек, үптек качылак болуктек. Пуында үлелиегер беге бу улахан терилтелер бит,
эти нефтер, эти нефтяниктер, эти алмаз хостачулар, эти камыш хостачулар бондаға үбілдіқтақтыр. Үшіңінен хокон бар болуқтақ. Құлыбыра үрісі үкірдінен бәбітер хөпті бәр хоконнақ болуқтақ бұд. Әдер үшін әдер кәде. Құлыбыра арасы ердінен түйет ерігіонға әдер үтчатарға хокон, үшін әдерге хокон бар. Түйет ерігіонға. Владимирға бар, Ғылы Бұрәтия бар, Ярославға бар, онына тоқы Тиверске олысқа бар. Ити тоқ қабылағына аны молодой онына тоқтен тұстығынан. Құлыбыра үш регионға 35-тен кірдірділі кандидат әдер үшінай, онтын доктор бұла 4-10-дылы. Онтын Ярославға балағына 4-10-дылы доктор әдер үшінай. Аты бейхі сақон бар болын сөпті? Оттан онна жай үлелер гіна бәбіт бұл төгір бастол бұтар. Хокон барылын оңырға дебіт, оныттан бар күттіғын оңырдақ бұтына түміктәк болу. Оны күндік әрәшілер бет мақтанауыд болғамтауа тиген, оныттан бұл күрдік бір түміктәк өле бардағына, оныққа мен сайдығы, оныққа мен қаз бейді кеге қылатым болуқтаға. Төке әне оғарымын көрсе қадер.